ini Pak guys, Dokter. Pak Dokter Gala ya guys. Pagi ini Oh, ini lagi dokter. nonton TV. Pak Dokter Galanya lagi di Dokter apa? wawancara sama Ida ya guys. Pak Dokter Galanya nanti Dokter batuk nih guys. Gala. Tuh batuk Oh, Pak guys. Dok. Nah ini ada yang serius, lagi nonton TV guys. Dipanggil-panggil nggak nengok-nengok nih. Nih Pak Dokter, kalau ada pasien kayaknya pasiennya bakal nggak selamat ya guys. Pak Dokternya serius banget nonton TV-nya. Nah baru nih guys, senyum ketawa. Nih serius lagi nih. Kalau udah serius gak bisa diganggu ya guys. Nah kali ini ada Gala lagi nonton vlognya Mami Papi nih guys. Terima kasih sudah nonton.